Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej peb sawv daws pais ncig ua si pem hav dej, tus dej Nam Ej nyob rau sab Xam Nuam xeev Huam Phas na. Qhov ntawm no peb tab tom taug txoj kev tsheb no nce tuaj mus rau pem lub zos Kos Hais. Kev tsheb kuj zoo kiag kawg nkaus li lawm thiab. Tab sis mus dhau lawv lub zos no, yog mus dhau lawv lub zos Kos Hais ntawd nraum ub ces ho ncaim ib txoj kev me me mus lawm ces kev phem kawg nkaus li na tsoom kwv tij phooj ywg hmov tshua sawv daws na. Txoj kev mus ncig noj ntses rau tej kwj ha hav dej los yog mus yaus ua si rau tej hav zoov hav tsuag mas yog ib txoj kev uas mus tau kub siab kawg nkaus li thiab. Tab sis thaum mus txog lawm mas kuj lom zem kawg nkaus, thaum yuav tig rov qab los mas kuj nyuaj kawg nkaus li rau yus thiab tiag. Tej kev zoo li nej pom no xwb nej tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws na, kev mas phem tiag tiag li. Tab sis xav mus heev lawm ces cia li sawv daws cia li pais tas zaj tas zog lawm xwb yom. Kuj lom zem kawg nkaus li thiab. Peb tab tom los mus pom ib xub nas kos nyob rau qhov no na. Pom ib xub nas kos nyob rau qhov no ces peb tab tom khawb xub nas kos no. Tus nas kos no nyuam qhuav los nyob tshiab tshiab xwb, tseem nyob ntiav ntiav xwb, peb xuas hmuv xyoob khawb xwb, peb txua es hmuv xyoob ces peb khawb xwb. Tus nas kos nej tab tom pom no nyob rau lub qhov no yog nas kos daj txig, ib tug nas kos ntxim qab tshaj plaws na. Tus nas kos loj kawg thiab tej zaum yuav muaj kwv yees li 4 lus tej ntawd. Lawv muab thau kiag tau los lawm zaum no na. Sawv daws nkawd thau kiag tau tus nas kos los lawm, loj kawg yom. Lawv muab pas nkaug rau tus nas tuag hauv lub qhov mam thau los, yog tsis li ntawd ces thau tsis laib li ntag. Ntxim qab tas tas ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Tam sim no tuaj txog ntua rau hauv tus dej Naj Ywb. Qhov nej tab tom pom ntawm no yog peb twb mus txog rau hauv tus dej Naj Ev lawm. Txog kiag ntawm ntug dej Naj Ev ntag. Dej ntshiab si zoo li nej pom no xwb na tsoom phooj ywg na. Toj roob hauv pes ces yog tej niag hav xyoob qhuav zoo li no xwb, sov tas tas li thiab. Nyob nram hav dej no sov kawg nkaus li. Qhov nej pom ntawm no pem yog tus dej Naj Ev, pem hau Naj Ev los mus ntag na. Qhov no pem yog rau pem lub zos hu ua Xov Kab no lawm. Yuav pais rau puag pem lub zos Nplog Xov Kab lawm qhov nej pom pem na. Lawv tab tom ua luam dej rau sab tid yuav mus txhom ntses lawm ntag. Dej ntshiab zoo tas tas li lauj, ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws lauj. Cua tuaj ntxiag nplooj ntoos laim txias thiab kho siab kawg nkaus li. No yog tab tom tseev tus nas kos puag ta na. Lawv muab tus nas kos coj los mus tseev thiab yuav muab cov hnyuv nas kos coj los mus ci noj, coj los mus ua peb ua su. Qhov no peb mus thaum es nruab hnub ntawd ces mus rau hauv dej lawm ces kuv tsis thaij rau nej saib lawm na, ces kuv mam li los thaum peb twb txhom tau tus ntses no los lawm hmo ntuj ces kuv mam los thaij li no rau nej saib. Vim rau qhov tias mus rau hav dej ces xuas xov tooj thaij xwb ces ntshai ntshai tsam xov tooj poob dej ntub dej thiab ces thiaj tsis nqa xov tooj mus thaij ces twb txhom tau tus ntses no los lawm mam li coj los thaij rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws saib xwb. Kuj ib tug ntses loj kawg nkaus li thiab muaj kwv yees li ntawm peb plaub lus ntawd lawm ntag na. Ntxim qab tas tas li, tus ntses no yog ntses pas tev. Dhau ntawd lawm peb kuj tau ib co ntses me yom, cov ntses pam kheej lauj, pam moj lauj, mus rau lwm lwm yam ntses no kwv yees li 10 kis lus tej ntawd li na. Tam sim no twb ib tag hmo dua 11, 12 moos tag hmo lawm na. Tam sim no peb tseem los mus tseev cov ntses no, yuav muab cov ntses no tseev kom tag coj los mus qha. Txoj kev mus yos ua si hav dej, mus yos ntses, yos qav, yos khauj khaum roob ris, yos cws nyob rau hav dej mas lom zem kawg nkaus li yog ib tsoom phooj ywg Hmoob tshua. Nyob rau toj siab, dej toj siab, muaj ntses toj siab zoo li no noj mas noj qab tas tas li. Nag hmo peb tseem tseem ib tag hmo dua ces coj los qha tau cov ntses zoo li no. Cov no yog cov peb twb muab ci tau yuav npaj ua tshais lawm, yuav npaj noj tshais lawm, tab sis peb mus plas lawm ces tshuav cov niag poj niam lawv nyob lawv ci xwb ces lawv ci tau kub hnyiab zog lawm. Ib co ntses me peb muab qha rau saum daim ntxaij thiab. Tus ntses loj nag hmo ces kuj muab coj los mus hlais ua ib daim ib daim qha thiab. Cov no yog cov ntses me muab qha rau saum toj. Ho cov nag hmo phais phais ib tag hmo ntawd yog cov uas muab qha tas rau hauv cov pas uas chob cov pas no muab qha qhuav tag no lawm. Yog tsis qha li no ces yuav ua rau tus ntses tsw ntxhiab thiab tsw lwj ces tsis zoo noj lawm ces ev mus tsev los tsis xav noj. Yog li thiaj li muab qha li no kom qhuav qhuav no mas ev mus tsev thiaj li tsis tsw ntxhiab. Yog yos tau ib hmo txog tas no ces txog caij rov qab los mus tsev lauj, los mus tsev lawm no ib tsoom phooj ywg Hmoob tshua sawv daws na. Tam sim no peb los mus tsev lawm, tsis paub hais tias yuav thaum twg mam tau rov qab tuaj dua yom. Mus plas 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 tej hav dej no mas dej ntub ntub yus thiab mus mus los los taug dej mas puab tas ntses tas li lub ib tsoom phooj ywg lauj, mus kev nrhaj ceg kus xwb. Xyov yuav ua cas thiaj mus txog pem qhov chaw nres tsheb lauj. Mus rau tom qhov chaw nres tsheb tseem tshuav kwv yees li ib tshuaj moos tawm thiab thiaj li mus txog. Nyaj ko taw li no mus xwb. Thaum mus mas kuj lom zem kawg nkaus li tiag. Mus txog tom hav dej lawm, mus nrhiav tau ntses lawm kuj lom zem kawg nkaus, tab sis thaum uas yuav rov los mas hu yuj, kho siab tas tas li lawm ib tsoom phooj ywg Hmoob tshua lauj. Qab ces lwm hnub mam rov qab tuaj dua. Pw hnab ces kuv ob hnub ces zoo. Rov qab mus tsev ib ntus mam rov qab tuaj dua, yog hais tias ib tsoom phooj ywg nej leej twg xav nrog peb tuaj mus noj ntses ua si no ces lwm zaus kuv mam li coj peb sawv daws rov qab mus noj ntses ua si puag nraum tus dej Nas Ev no na, ib tsoom phooj ywg Hmoob tshua na. Los xaus li no lawm xwb, ua tsaug ntau.